Kindurna suður með sjó eru frjósamar. Á Suðurnesjum eru fjölmargir frístundabændur og þeir fengu sérfræðing norðan úr landi síðustu helgi til að telja fóstur. Við fórum í fjárhús í Sandgerði og Keflavík og kíktum í sónarinn. Þessi er aðeins einna. Hérna er eitt. Hérna er eitt. Hérna er eitt. Það eru semst tvö hérna. Svo sný ég nemanum og þá er þriðja þeim. Ég held ég finn ekki að Jón vill ekki fjögur, þannig að við hættum í þrim. Já, við vorum að telja fóstur í kindunum, hvaða mörg lömb væru í róllunum og ég reyna að koma hérna á hverju vetri til að gefa þeim það upp. Spenningur í mikill, alltaf. Eru þið svona forvitnir að þið þurfa að vita hvað er í vændum? Já, og það er náttúrulega líka vandamál að menn missa svefn yfir þessu síðustu vikurnar því að það er farið að hringja í mig og svona hálfum mánuði áður en hann kemur og spyr, er Gunnar ekki að fara að koma? Mér er svo spennt að ég er hætt að sofa, sko. Þannig að hérna, þetta er sálrænt líka, sko. Þið eru allir frístunda bændur, hérna, sögum við sjó. Hvað er þetta mikill búskapur hjá okkur og hvað er þá í vændu núna í vor þegar þetta brestur allt saman á? Já, við erum allir frístundabændur og við svona, þetta er meira til gamans gert en það er gott að vita að hvort að séu margar þrílemdar eða fjórlemdar. Þetta er að verða vandamál með frjósemi en þetta er nú mest til gamans gert og því að þetta er hluti af lífinu í sauðfjárræktinni. Hvað ertu búin að sjá í dag? Er mikið af lömbum á leiðinni? Já, þetta er bara, já, það er mikið af lömbum og hérna, en kannski færri heldur en voru í fyrir og hitti fyrir. En það sem að ég sé núna sem er alltaf merkilegt, það eru að byrja fóstur sem drepast mjög snemma. Þeir verða ekkit var við það fyrir þó það ber í vor, sko. En það hef ég ekki séð áður. Er það eitthvað í náttúrun sem veldi því? Ja, það er spurning, það er nú mikið að gerast hinn undir ykkur. Þannig að það geti alveg verið. En þegar ég hef ekki séð þetta áður svona mikið, þetta eru orðnar, við erum búin að fara á hvað fimm staði og þetta eru orðnar einhverja 12 kindur, sko. En þetta, ég sé þetta alltaf á hverju ári eitthvað, sko. Þetta er ekkit alltaf óeðlilegt, sko. Þetta er eða vansköpu fóstur er bara gott að þau drepi strax, sko. Þetta er svona óvenjulegt, sko. Þessi er bara með eitt. Sennilega hefur nú farið á stað með hana. Ég heyrði ykkur ræða hérna áðan að það væri, já, frjósemin og er orðið meiri í rollanum í dag heldur en kannski bara fyrir ekki svo lengur síðan. Já, hún er orðið mikið, ég fer nú víð land og ég er að telja, fer nú bara ganni mínu hérna sér og Reykjanes og aðeins á Suðurlandi og síðan er ég að telja alveg frá Skagafirði og austur og Hérað og Borgarfirði eystra. Og bændur er náttúrulega að reyna að fá sem mest út úr sinni hverri rollu og þá er besta leiðin er að auka frjósemina og fá bara fleiri lömb og þetta er orðið miklu meira heldur en var hér fyrir nokkrum árum, miklu meira. Þannig að menn eru fannar að leita uppi hrúta sem að er að gefa þessu gott kyn. Já, við norðurþingingar erum að senda allt í hrúta hér sur og Reykjanes. Og nei, það er, jú, þetta er bara mjög sniðut og hérna, og Jón lendi nú í því í fyrra, hann var mjög mikið að heimalingu, hann kom mikið að lömbu. Og það gekk bara vel, nú erum við fannar að læra á þetta og við lærum alltaf. Hvernig er þetta, Jón? Fer allir dagurinn í þetta, bara að að stumra yfir rollanum og svo eins og þú ert bara með lambahjörðina heima hjá þér yfir sumarið? Nei, ég segi það nú ekki en hérna, já, maður gefur sér bara góðan tíma. Nú er ég svona mestuleiti hættur að vinna og þetta er svona mitt hobby og ég tek bara svona 1-2 tíma í þetta alla daga vetrarins og nú þarf ég ekkert að flýta mér því að þetta er miklu styttra heldur að gólfið, sko, þannig að þetta er ekki, engin kvöð þannig lagað, nema bara drífum mann á lappir. Það þarf að gefa alla daga? Það þarf að gefa alla daga og brinna og sópa
og ég gef þeim brauð, mikið brauð og það tekur hálftíma að brytja brauðið, ég brytja það smátt. Þannig að það er, fari ekki að geta hegið fyrir þeir eru búin að fá brauðið sitt, sko. Ertu þá að baka alla daga eða ertu eitthvað einin undir hjá bökurunum? Já, ég svona einin undir hjá bökurunum. Ég hef nú ekki farið að smyrja ennþá en það er sumt smurt sem verður fá. En hvernig þetta þegar þið eru að hleypa hrútunum á það? Þið þurfum að halda eitthvað bókald yfir þetta, ekki getið þið leitt að leika sér bara í hópnum einn dag og þannig að sauðburðurinn þarf einhvern veginn að vera skipulagður í voru þekki? Jú, allt skráð og skipulagt og menn við tala við nákvæmlega undan hverju hvað er. Þannig að öðruvísi er ekki ræktun í stofninu. Eru þið eitthvað að skiptast á hrútum? Já, við skiptum á rútum. Sumir eiga engar rút og fá bara lána það og við lánum á milli og þannig að menn fá fjölbreytni í þetta. Liti og alls konar. Gunnar ber nú orðið alltaf mikla ábyrða minni ræktun. Ég á bæði forustu kind og tvo rúta frá hana þannig að hann ber nú alltaf ábyrð þannig að hann verður að koma hér til þess að fylgja þessu eftir. En svo má bæta því við að hérna, ég kannski er ekki bara að segja fjöldan að lömbunum í rollunum. Ég hérna, það er þessi frístundabændur að þeir til að gera vori þægilega sauðburðina þá samstilla þeir. Og ég get gefið þeim upp hvort að það er halda á þessu fyrsta gangmáli eða 16-17 dögum seinna. Þannig að það munið alltaf miklu að þurfi ekki að vaka yfir rollu sem á svo að bera 17 dögum. Það er nóg of mikið fyrir Jón held ég. Þú veist ekki að hættur að vinna. En það er mjög gott, sko. Og það er nú að segjast eins og það er að hérna, hann er alveg geysilega magnaður. Ég held að það sé hægt að segja að undanfarið séu kannski 2-3 tilfelli á síðustu 10 árum sem að hefur ekki verið rétt talið og þessar kindur sem hann segir að sé dautt í, að það er bara dautt og þannig að þetta er mikill kostur að fá þetta alveg reynt út en hann verður bara svo helvítið montinn að ég fer að hæla honum mikið þannig. Þú ert snöggur að sjá þetta, að þú ert með greinlega næmt auga fyrir þessu. Já, þetta er nú eiginlega aðalega það að vera snöggur að giska. Nei, ég er mjög heppinn að ég byrjaði á að telja 2004. Og ég er búin að telja öll ár síðan og ég bara er svo heppin að ég sá þetta láp mjög vel fyrir mér og en maður þarf að hafa rosalega áhuga á sauðfé. Þannig að þess að ég er frá byrjun febrúar og út mars, hvernig einasta dag, undir rollu. Og ég er að fara á einhverja 300-400 bæja á landinu og ég bara er allan daginn í fjárhúsunum. Reyndar er mér skellt í sturtu strax og ég kem heim, það er svo mikið fjárhúsalikt á mér. En þetta er gaman, maður hitti mjög marga og þekkir orðið alveg gríðanlegan hópa fólki og þetta er svona kannski meðaltalið 5 menn á bæ og þá getur nú bara reiknað út hvað þetta er mikill fjölda fólki sem maður hittir. Sérðu eitthvað mun á fé milli landshluta? Já, það er aðeins munum, það er náttúrulega þetta eru 2 eða kannski 3 stofnar, þetta er forustu fé, það er náttúrulega er allt öðru í sig. Og síðan er kollótt og hinti stofnarnir sem eru náttúrulega ólíkir hver á sinn hátt þó að menn sé að blanda þetta en svo er á sömu stöðu mikil rækt í kjöti og þetta er svona, já, þetta er munur á milli landshluta og milli bæja og það er bara gaman að sjá það og maður sé náttúrulega líka bara hvernig umgjörðin er í kringum búfénaðin eins og við nú oft verið að tala núna í dag en ég held að við Íslendingar eigum vera stoltir að í langflestum tilfellum hvað við bara hugsum vel um skepnuna okkar. Það er bara mjög jákvætt.